que casi te confieso que también he sido un perro compañero. Yo soy un loco que se dio cuenta. Solamente 20 años y dijo que había sido su amante. Mostró pruebas y dijo, miren, yo estuve con él. Que tranza mis canales de Cosicultura de Gerberín, el único canal del rock donde el chisme y la irrelevancia se revuelcan, sabroso y en la misma cama. Hoy venimos con una historia que huele a vinilo viejo, a tinta de pasaporte argentino y a escándalo con sabor a caspita blanca. Porque vamos a hablar del ídolo que canta boleros con voz de fumador empedernido, defiende a los toreros como si fueran santos y que un día lanzó más de 100 canciones en un solo disco. Porque sí, porque podía. El único, el polémico, el incorregible Andrés Calamaro. Estás mojado, ya no te quiero. Pero bandita, antes de empezar ya se la saben. Suscríbanse al canal, piquen la campanita, échense un comentario tipo Calamaro es Dios o este compadre necesita una intervención. Pero no se queden como testigos mudos que esto va a estar más chido y prendido que un concierto en pleno apagón. Y es que Calamaro no es cualquier músico. No, mis chavos, este es el tipo que se puso el apodo del Salmón porque dice que siempre nada contra la corriente, y aunque a veces parece que más bien nada en su propio delirio. Mientras otros artistas le cantan el amor, él te cuenta con todo y el polvo encima. Y mientras Sabina se manda flores y Benedettis, Calamaro se avienta líneas como me tiré al exceso, a la vulgaridad y me encantó. Así como dice la bandota, sin vaselina. Yo soy un loco que se dio cuenta. Dicen que tiene 1000 vidas como los Gatos, 1000 discos como los Beatles y 1000 escándalos como Luis Miguel. Y mis chavos, no es exageración. Entre canciones como Loco, Te quiero igual o Flaca, este cuate ha dejado más indirectas que exorcismos en WhatsApp. Y lo mismo te mete tango que te mete cumbia, reggae, rock y hasta rancheros. Todo en la misma parranda. Pero ojo, que no todo es poesía y guitarras. Calamaro también tiene su lado oscuro, con más polémicas que premios Grammy, y un historial de frases incendiarias que harían temblar hasta al gerente de redes sociales de cualquier disquera. Te confieso que también he sido un perro compañero. Desde juicios por apología del consumo de sustancias ilegales, ya sabes, cositas que hacen daño, hasta abandonar escenarios por defender las corridas de toros. Sí, aunque le llovieran jitomates en redes sociales, el chavo no se dobla. Y si creías que ya lo habías visto todo, aguanta vara, porque vamos a irnos desde sus inicios bien underground en Buenos Aires, pasando por los abuelos de la nada, el boom de los Rodríguez, sus amores con modelos, sus rollos con los consumos nocivos, sus tweets mal viajados y, a pesar de todo esto, sigue llenando estadios, en 2025 como si fuera el último sobreviviente del rock. Así que ponte cómodo, destapa lo que tengas que destapar y prepárate, porque vas a conocer al músico que le metió poesía al caos y al caos a la industria. Porque aquí comienza la historia del salmón del escándalo, Andrés Calamaro. No te conocí, salías con un amigo de los... Antes de ser el salmón que nada contra la corriente, Andrés Calamaro era solo un morrito de Buenos Aires, con un piano y muchas ganas de salirse del mapa. Desde chavito, en vez de soñar con ser astronauta o futbolista, ya estaba metido en estudios de grabación como si le hubieran inyectado el vinilo en las venas. Quiero arreglar todo lo que hice mal. A los 17 años, mientras otros apenas armaban su banda de covers en el garage, él ya estaba tocando en Raíz, un grupo de jazz rock con onda afroargentina que se rifaba sabroso, aunque en ese entonces nadie daba un peso por él como compositor. Pero aguas, porque este morro no le bastaba con ser músico de sesión. Su ambición era más grande que su peinado ochentero, y no pasó mucho para que el destino y el talento lo llevaran a la banda que lo pondría en el radar de todo el país, Los Abuelos de la Nada, una agrupación legendaria de rock argentino que ya tenía su historia.
pero que encontró en Calamaro a tecladista perfecto, al compositor inquieto y al futuro frontman que les daría un empujón al estrellato. Y es aquí donde comienza la verdadera fiesta. Entre 1982 y 1985, Calamaro fue pieza clave en Los Abuelos. No solo tocaba el teclado, sino que empezó a componer rolas que se volvieron himnos como Singamulán, Costumbres Argentinas y esa joyita que todos los rockeros corean con 2 copitas encima, 1000 horas. 1000 horas como un perro. Pero como todo lo que sube, se marea. Y ahí empezó el veneno. Entre egos inflados, excesos y envidias de camerino, comenzaron los roces. Dicen por ahí, y esto lo cuentan los que estuvieron cerca, que Calamaro no era fácil de tratar. Genio, sí, pero también terco, ácido y con un humor que no todos aguantaban. Miguel Abuelo, líder del grupo, lo veía como a un hijo artístico, pero también le reclamaba que no aceptara órdenes. Se rumora incluso que hubo discusiones tan fuertes que volaron vasos, sillas y hasta partituras. Y que más de una vez Calamaro amagó con salirse por sentirse encerrado creativamente. Y mientras en la radio sonaban los hits, en el backstage todo era tensión. Que si Andrés quería cantar más, que si le bajaban el volumen al teclado, que si fulanito estaba demasiado puesto, lo clásico de rock con condimentos de drama argentino. Esa noche te buscaré. Finalmente, en 1985, Calamaro se fue de la banda sin mirar atrás. Algunos dicen que lo corrieron, otros que él renunció indignado. Lo cierto es que salió echando humo, pero con las ganas de comerse el mundo. Atrás dejaba a Los Abuelos, y delante lo esperaba una carrera solista que sería tan gloriosa como caótica. Después del portazo a Los Abuelos de la nada, Calamaro agarró su ego, su teclado y su estilo medio raro de cantar y se lanzó como solista. Y aunque muchos pensaron que iba a explotar solito como bomba de tiempo, al principio las cosas no le salieron tan jugosas como sus letras. Su primer disco en solitario, Hotel Calamaro, en 1984, fue como una probadita del caos que traía adentro. Letras melancólicas, un sonido raro entre pop y new wave, una portada que parecía más una promo de hotel alojamiento que algo parecido a un álbum de rock. No pegó mucho, pero ya estaba sembrando semillas. Luego vinieron Vida Cruel en 1985 y Por Mirarte en 1988, donde se notaba que el camarada ya tenía más seguridad y más veneno en sus letras. Por mirarte no me volví a enamorar. Pero tampoco reventaron las listas. A decir verdad, esos discos son joyitas de culto. Pero en ese momento lo que Calamaro quería era sonar en la radio. Y no solo en las pláticas de los melómanos empedernidos, de los amantes de la música. Pero no me equivoqué contigo. Como en Argentina la cosa no le pintaba bien, Andrés agarró sus tiliches y se fue a España, donde el aire era más fresco, los bares más poéticos y la bohemia madrileña olía a Sabina, a Roth y a resaca de la dictadura. Corría ya la década de los 90 y Calamaro se instaló en Madrid con la idea de empezar de nuevo, pero sin dejar de ser el polémico, intenso e impredecible de siempre. Corría ya la década de los 90 y Calamaro se instaló en Madrid con la idea de empezar de nuevo, pero sin dejar de ser polémico, intenso, impredecible. Bohemio y tu deseo de aferrarse a las espinas de las rosas. Fue allá donde el destino le juntó otra vez el camino con Ariel Roth, su colega desde tiempos porteños, y así entre jarras, canciones y conversaciones existenciales, formaron un nuevo proyecto, Los Rodríguez, que se convertiría en el despapalle más exitoso de su vida, hasta que, claro, también acabó como todos sus proyectos, en pleito y con indirectas. Pero antes de entrarle a Los Rodríguez,
Vale decir que Calamaro en esta etapa ya empezaba a forjar su leyenda de músico maldito. Dormía poco, escribía mucho, vivía como si la poesía le corriera por las venas o por las fosas nasales. Tú sabes a qué me refiero. Eso dependiendo del día. Se codeaba con artistas, modelos, escritores y uno que otro camellito por convocación. Ya sabes, esos que se sienten filósofos. Y mientras componía canciones que nadie escuchaba, él seguía convencido de que lo suyo iba a explotar. Y vaya que explotó. Porque lo que venía era fuego puro. Una banda que mezclaba rumba, rock, tango, flamenco y relajo. Con un Calamaro al frente que cantaba como si te estuviera reclamando la última copa. Ya instalado en Madrid, Calamaro se sacudió la nostalgia porteña y se puso la camiseta de Rostart ibérico, pero con acento del conurbano. Ahí, junto con Ariel Roth y los otros locos del alma flamenca, nació Los Rodríguez. Una banda que no solo partió plaza en España, sino que le devolvió al rock en español el alma canalla, callejera y sin filtro. En 1991 lanzan Buena Suerte y empieza el run run. Y eso no estaba en los planes de... Pero el verdadero trancazo llegó con Sin Documentos. Ese disco que traía pura dinamita, la rola que da nombre al álbum, Mi Enfermedad, Dulce Condena, rolones que aún se escuchan en cada parranda con sabor a despecho. Con ese disco Calamaro se volvió el poeta maldito del amor sucio, al que no necesitaba rimar para doler. Mientras los grupos hablaban del corazón roto, él te soltaba cosas como quiero ser el único que te muerda la boca, y lo hacía con una sonrisa y un cigarrillo en la mano, como si no le importara nada. Y aquí entre nos probablemente no le importaba nada. Pero más allá de los discos, lo que armaba en vivo era un fiestón. Los Rodríguez llenaban plazas, hacían giras sin freno y vivían como si el mundo se fuera a acabar mañana. El punto neurálgico de todo esto era la legendaria Casa Bomba, el departamento madrileño donde Calamaro vivía y grababa. Ahí entraban músicos, actrices, poetas, exnovias, dealers, artistas y hasta algún toreo despistado. Dicen que se hacían jams de 48 horas, donde entre botella y botella se componían canciones que ni se acordaban al día siguiente. Y mientras tanto, el ego crecía. Calamaro ya no era ese chavo raro del teclado. Dicen que ahora era el centro de un huracán, el tipo que cantaba como si estuviera confesando crímenes, el que decía que escribir 100 canciones era más fácil que enamorarse, pero como buen cuento de hadas distorsionado, todo se fue pudriendo con el éxito. Empezaron los roces por regalías, por el control creativo, por las groupies, por todo. Andrés sentía que la banda era suya, y Ariel Roth creía que no había dueños. ¡Qué tentación! Yo me voy a los... Total, que en 1996 los Rodríguez reventaron. Y cada quien agarró su guitarra y se fue por su lado, como matrimonio mal avenido. Eso sí, Calamaro salió del grupo con más fama, más canciones y más dramas que nunca. Y no pasó mucho para que se encerrara en un estudio y comenzara su etapa más salvaje, la de alta suciedad, honestidad brutal y el mítico Salmón. Después del divorcio artístico de los Rodríguez, Calamaro se encerró en su estudio como bestia herida, pero en vez de lamerse las heridas, las convirtió en canciones. Y no cualquier tipo de canciones, sino en himnos viscerales, sucios, descarados y profundos, como si le hubiera abierto la puerta al infierno de sus emociones y dejado que todo se grabara en cinta. Así nació uno de los discos más vendidos y potentes de su carrera, Alta Suciedad, lanzado en 1997. El título ya lo decía todo. Aquí Calamaro mezcló el rock con el tango emocional y le esculpió a la industria musical con una sonrisa torcida. De ese disco salieron trancazos como Flaca, Crímenes Perfectos, Loco y Media Verónica, letras que se volvieron culto en bares de todo el mundo, en taxis nocturnos, en departamentos vacíos, donde el corazón no deja dormir. El
campeón tiene miedo, tiene miedo. Te quiere igual, aunque no te importe nada de este amor que un día nació sin razón. Esas frases sonaban en la radio mientras Calamaro se convertía en la voz de una generación rota, intensa, medio fumada, pero bien despierta. Y por si eso fuera poco, 2 años después soltó la bomba, Honestidad Brutal. Un disco doble nacido en medio de una ruptura amorosa devastadora. Calamaro estaba roto, enamorado, loco, fuera de sí, y de ese cóctel salieron 37 canciones grabadas sin red, sin pudor y sin descanso. Dicen que escribió más de 1000 letras durante esa etapa, y que el disco fue tan sincero que hubo quienes no soportaron escucharlo completo de una sentada, porque ahí no había filtro, ni metáfora rebuscada, solo dolor crudo, confesiones íntimas, reproches y verdades a gritos. Al infierno un poco. Pero el verdadero delirio llegó en el año 2000, cuando lanzó su disco más demencial, El Salmón. 103 canciones repartidas en 5 discos. Una locura total. El nombre ya lo había advertido. Él era el salmón, el que nada contra la corriente, el que no pide permiso, el que va solo. Aunque eso lo dejara al borde de la ruina emocional. El salmón es como abrir la mente de un artista en crisis y dejar que te grite todo lo que siente, desde el amor hasta el asco por la vida, desde la genialidad hasta el delirio. Hay tango, rock, reggae, boleros, poesía, insultos, desahogos, sustancias y pasajes que parecen escritos por un tipo que no ha dormido en 3 semanas. De tu mano me voy a soltar. La crítica se dividió. Algunos lo llamaron genio, otros lo tacharon de enfermo narcisista, pero nadie pudo ignorarlo. Era el disco de un hombre que se estaba rompiendo, y lo estaba grabando en tiempo real. Y mientras la industria no sabía si darle un Grammy o una pastilla, Calamaro seguía su camino sin pedirle permiso a nadie, con su voz desgarrada, su alma expuesta y su vida hecha un caos hermoso. Luego del truene con los Rodríguez, Calamaro se encerró en el estudio como quien se mete a un confesionario, pero con guitarra, cenicero y libreta en mano. Y de ese encierro no salió una disculpa ni una reconciliación. Salió uno de los discos más crudos, descarados y aplaudidos del rock en español, Alta Suciedad. Este álbum fue dinamita. Sonaba rasposo, íntimo y desafiante, como si cada canción fuera una carta que jamás debió enviarse. Te quiero, te llevaste la cabeza. De ahí salieron joyas como Loco, Crímenes Perfectos, Te quiero igual y La inolvidable Flaca, que se volvió bandera de desamor en toda Latinoamérica. Mientras unos cantaban al amor bonito, él te hablaba del deseo que arde, del vínculo que lastima, del placer que no pide permiso. Y eso fue solo el inicio. Calamaro estaba en llamas. Se sentía libre, dolido y completamente lanzado, como si cada línea fuera una forma de escupir todo lo que la industria, la vida y sus relaciones le habían provocado. Entre no me olvides, me dejé nuestros abriles olvidados. Lo siguiente fue un salto sin red, Honestidad Brutal. Ese disco doble de 37 canciones fue como mirar de frente a un tipo que decidió no guardarse nada. Venía de una ruptura sentimental profunda, una temporada emocionalmente agotadora y una vida personal que ya mostraba claros signos de desborde. Grababa en hoteles, en madrugadas solitarias, en casas ajenas. Cualquier lugar era bueno si las emociones estaban al límite. Algunos músicos cercanos aseguran que escribía decenas de canciones por semana, impulsado por una intensidad que lo consumía por dentro. Que se dio cuenta que el tiempo. Pero lo más demencial aún estaba por llegar. En el año 2000, Calamaro lanzó El Salmón, un proyecto descomunal de 5 discos y más de 100 canciones. Un grito de guerra, un vómito creativo, un caos ordenado solo en su propia lógica.
Ahí había de todo: tango, reggae, blues, psicodelia, rancheras, rock y más rock, todo servido sin filtros, sin correcciones, sin concesiones. Era como meterse en la mente de alguien que había cruzado todos los límites y aún quería más. No eran canciones perfectas ni pulidas, eran confesiones, delirios, impulsos. Algunas duraban un suspiro, otras eran como cartas melancólicas con melodía. 1000 alfileres clavados en mi corazón. El ritmo de trabajo, la exposición emocional y una vida privada que ya mostraba claros signos de exceso, en todos los sentidos, comenzaron a pasarle factura. Los medios no sabían si aplaudirlo o preocuparse. La crítica se partió en dos. Para algunos era una obra maestra, para otros un gesto autodestructivo. Pero nadie lo ignoró, porque El Salmón no es un disco común. Es la bitácora de alguien que decidió hundirse a propósito y contarlo todo en canción. Calamaro, por su parte, lo sabía y lo decía con la frente en alto. Preferí pasarme de rosca antes que quedarme tibio. Tonta, todo en la vida se paga. Después de años de silencio y especulación, cuando muchos ya lo daban por perdido o jubilado por voluntad propia, Calamaro volvió a escena. Y lo hizo a su manera, sin campañas grandotas, sin alfombra roja, pero con discos bajo el brazo y más colmillo que nunca. Su regreso oficial se dio con un disco inesperado, El Cantante, un álbum cargado de versiones de clásicos de la música latina, donde le metió su voz rasposa y su nostalgia a boleros, tangos, rancheras y joyitas que pocos esperaban escuchar en su estilo. Y con cosas buenas, yo soy el cantante. Algunos puristas lo miraron con ceja levantada, pero otros aplaudieron la jugada, porque ahí estaba Andrés, más crooner que rockero, más Gardel que Dylan, pero igual de ácido en las entrevistas. Ese disco abrió la puerta a una nueva etapa, un Calamaro más reposado, pero no menos peligroso, uno que ya no necesitaba gritar para decir lo que pensaba, porque con una sola frase te hacía polvo. Después vino Tinta Roja, en esa misma línea de reinterpretar con respeto, pero sin perder su estilo. Y cuando todos pensaban que se iba a quedar en los covers, llegó La Lengua Popular, un álbum con canciones originales que devolvió al Calamaro de las metáforas filosas y los coros inolvidables. Hay días en que hay poco para ver. Temas como 5 minutos más y Carnaval de Brasil mostraban que el tipo seguía teniendo pluma, ritmo y malicia suficiente para comerse la escena. Ese disco lo llevó directo a los Latin Grammy, donde se llevó el premio a Mejor Álbum de Rock Vocal. Nada mal para alguien que venía de años sin subirse a un escenario. Luego vinieron On the Rock, Bohemio y Cargar la Suerte, cada uno con su propio tono, pero todos con ese sello inconfundible de Calamaro, elegante, canalla, impredecible. Ya no estaba peleado con la industria, pero tampoco se entregaba del todo. Era como si ahora jugara el juego, pero con sus reglas. Para torero, cobarde y artista. Y mientras la música seguía fluyendo, también empezaban a aparecer nuevos capítulos amorosos. Tras su separación con Julieta Cardinali, madre de su hija, El Salmón se dejó ver con la modelo Micaela Breque, con quien tuvo una relación intensa, artística, mediática y, por supuesto, polémica. Ella más joven, él más huraño. Parecían el yin y el yang, y aunque duraron varios años, también terminaron entre rumores de distancia, celos y diferencias que ninguno desmintió del todo. Ella solamente 20 años y dijo que había sido su amante. Mostró pruebas y dijo, miren, yo estuve con él. Pero fiel a su estilo, Calamaro no dio explicaciones. Seguía haciendo música, girando, escribiendo y soltando frases que iban desde el desamor más íntimo hasta la crítica más punzante. Porque aunque ya no vivía al límite como antes, todavía conservaba el filo para incomodar y el talento para enamorar con una sola estrofa.
Si alguien pensaba que con los años Calamaro se iba a volver políticamente correcto, se equivocó bien gacho y sin retorno. Porque aunque ya no viva al ritmo desbordado de sus días más caóticos, la neta, sigue siendo un provocador nato, un salmón que nada donde nadie quiere meterse, y que cuando habla, incendia. Mi mente vive siempre. Y no se trata solo de canciones. Calamaro ha convertido sus redes sociales en una especie de manifiesto personal, donde suelta lo que piensa sin importarle quién se ofenda. Un día te habla de tango, al siguiente de boxeo, y al tercero te suelta una frase sobre política, feminismo o ética artística que revienta la sección de comentarios. X, antes Twitter, Instagram y hasta Threads se han vuelto sus escenarios paralelos, donde actúa, reflexiona, provoca y se despide, todo en el mismo post. Pero el escándalo más reciente y sonado fue en 2025, cuando durante un show en Cali, Colombia, soltó una bomba verbal en defensa de las corridas de toros, justo cuando el país había aprobado su prohibición. Parado en el escenario, frente a un público dividido, Calamaro soltó una frase defendiendo la tauromaquia como expresión cultural, lo que generó un abucheo inmediato. Sin achicarse, tiró el micrófono y dijo que no tocaba para canceladores profesionales y abandonó el escenario. El video corrió como pólvora. Las redes explotaron. Unos lo aplaudían por su coherencia con lo que siempre ha sido, directo, sin filtros, sin caretas. Otros lo destrozaron por insensible, por anacrónico, por no leer el cuarto donde estaba parado. Están cancelados y bloqueados. Hasta nunca. Lo cierto es que nadie quedó indiferente y el salmón volvió a ser trending topic, aunque no por una canción. A partir de ahí, muchos empezaron a preguntarse si Andrés estaba perdiendo el juicio o simplemente nunca se lo había tomado en serio. Pero los que conocen su trayectoria saben que siempre fue así. Lo mismo que lo hace encantador, lo hace insoportable para algunos. Esa manera de decir lo que piensa sin importarle el precio. Esa mezcla de genio y terquedad, de artista brillante y figura incómoda. Y para colmo de males, o de delicias, según se mire, se filtró por ahí que está preparando un EP de tangos con guitarras criollas, bien al estilo arrabalero. No hay anuncio oficial, pero los músicos cercanos ya soltaron pistas, y todo apunta a que Calamaro está listo para volver con algo bien porteño, bien oscuro y bien suyo. Mi estrella mía se está durmiendo. Mientras tanto, sigue girando, llenando estadios, dejando entrevistas incendiarias y reafirmando que el salmón no se domestica, no pide perdón y no se calla aunque le rueguen. Hablar de Andrés Calamaro es meterse con una figura que no encaja del todo en ningún molde, y eso es justo lo que lo hace único. No es un rockero de manual, no es un cantautor clásico, no es un poeta romántico, ni un rebelde de camiseta estampada. Es un poco de todo eso junto, pero siempre filtrado por su propia mirada torcida, afilada y brutalmente honesta. Ha vendido millones de discos, ha llenado estadios, ha ganado premios y ha sido alabado por críticos, pero también ha sido cuestionado, cancelado, malinterpretado y hasta perseguido. Y a él todo eso le da igual, porque nunca ha hecho música para agradar. Lo suyo es más una necesidad, un impulso, una urgencia de decir lo que siente aunque le salga caro. Mientras algunos artistas buscan frases bonitas para quedar bien, Calamaro te lanza verdades que duelen, frases incómodas, confesiones sin filtro y provocaciones envueltas en versos. Y esa forma tan suya de escribir, tan visceral, tan libre, lo ha convertido en un referente indiscutible. Tipo de protector bucal, el bombo de la ciudad. Dicen que es el Dylan en español, y aunque las comparaciones siempre son injustas, hay algo cierto ahí. Los dos escriben como si les doliera el alma, como si no tuvieran otra forma de respirar. Pero Calamaro le suma el humor argentino, el desparpajo español, la nostalgia tanguera y la calle latina.
Un cóctel explosivo que no se repite. En pleno 2025, sigue grabando, girando y sobre todo, molestando. Porque si algo ha hecho siempre, es incomodar a quien necesita estar cómodo para dormir tranquilo. Y eso también es arte. Escribo todos los días un poco como mi diario vital. Me gusta escribir unos... Tiene más de una decena de discos solistas, colaboraciones con Sabina, Fito, Bunbury, La Versuit, Charly García, Mercedes Sosa y una lista de himnos que no se borran. Paloma, Flaca, Estadio Azteca, Te quiero igual, Los aviones, Cuando no estás, Crímenes perfectos, Sin documentos, canciones que siguen sonando como si fueran nuevas, porque la emoción que cargan no caduca. Y mientras la industria cambia, las plataformas se multiplican y la música se vuelve algoritmo, Calamaro sigue ahí, con sus letras cargadas, su voz de madrugada y ese extraño poder de decir cosas que otros ni se atreven a pensar. Porque en tiempos de corrección política, de filtros y discursos medidos, el Salmón es un artista incómodo, y eso es justo lo que lo hace necesario. Y hasta aquí llegamos, carnales. Si se aventaron este viaje por la vida, la música y las polémicas de Andrés Calamaro, El ser un músico aceptable para poder tocar con otros músicos más. no se vayan sin dejar su huella. Denle like, suscríbanse, piquen la campanita y cuéntenos cuál es su canción favorita del Salmón o esa frase que les taladró el alma. Esto fue Cosicultura de Gerberín, donde los ídolos se cuentan sin maquillaje, con rolas, con chisme y con todo el rock. Nos vemos en el siguiente video. Adiós.